Шу марша догӀийла. Вай дуьххьарлера уроках шолгӀа дакъа дӀадолор ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца вай модуль OSI тӀехлур йийцар ю. ТӀаккха хӀора чӀор хьалоцуш, цхьацца гӀулч боккхуш, кӀоргера дийцар ду вай. Тидам бен хӀора чӀуран номер ю. И номерш бӀостанехьа ю. Уггар лакхахь долу чӀуран номер 7 ю, уггар лахахь долу чӀуран номер 1 ю. Вай цхьа гӀишло, дом, масала, хьалаьцча, уггар лакхара гӀатта 1 ма ца хуьлу? Иштта санна хӀоттийна ю-кх и номерш. Шуна ма-гарра, хӀокху сурт юккъахьа OSI ворхӀ чӀор процесс клиент чохь хуьлуш ю. И процесс вай данний зӀе тӀе тасале чекхъяккха еза. Сар болу зӀе хила и, я сар боцург хила, Wi-Fi. Цхьа бахьана хила, чекх ца йолий и ворхӀ процесс, вай данний дӀатосур яц клиенто. И данний клиент я сервер чохьа хуьлуш процесс ю. Лакхара дийнахь еда OSI модулин информаци дӀатосу агӀор. ВорхӀалгӀа чӀор тӀера дӀайолало, тӀаьхьара долу чӀоранна тӀе кхаччалц. ТӀаккха сар тӀе йолу и, и ток хуьле цунаха сервер тӀе кхочу. БӀостанехьа хьалаеда и данний. Бухахь долу дуьххьарлера номер долу чӀор тӀера хьалаэха ворхӀалгӀа чӀор тӀе кхаччалц. Юха хӀара чӀагӀдеш дийца лаьа суна, и ворхӀ процесс компьютер чохь хуьлуш ю. И ворхӀ процесс чекхъяьлча, данний сар тӀе тосу, я Wi-Fi елахьа, радиосигналс хуьле цунах мухехь дӀатосу и. ХӀинца хӀора чӀор цхьацца хьалоцуш дийцар ду вай. ХӀора чӀоранна шайн цӀе ю. ВорхӀалгӀа чӀор программин чӀор ду. Инглизких application олу цунах. И чӀор вай зӀе дӀайоло чӀор ду, уггар клиентин уллехь долу чӀор олу цунах. ХӀунда аьлча и вай интернет чу довла дӀадоладалара программин чӀор ду. Масала, браузераш хьалацахь вай, и чӀоран чохь хуьлу и. Милха интернет чу волу программ и чӀорана чохьа билгалъяьккхина ю. ЯлхалгӀа чӀор презентаци олу. Ас шедем бахьа, оьрсийн маттахь кхин цӀе ю царца кхаржина, амма маьӀнийн уллехь ю и презентацина. Оьрсийн маттахь цӀераш юкъа тасар ас, шуна уьш йовза дика хир ду аьлла хета суна аьлла. И чӀор шайн цӀарах тара информаци дӀагайтар кечйо цо. Шуна ма-хаъара, интернет чохь лелаш дуккха а системаш ю. ТӀаккха хӀора системин шайн кодаш лело цара. Windows хила, Android хила, iPhone хила, иштта кхидӀа. ХӀокху чӀорийн болх и код юккъера код тӀеяккхар ду. И мел йолу систем цу кодах кхетийта. ХӀунда аьлча интернет чу валар муьлхха систем лелош йиш хир ю, муьлхха систем тӀекхача йиш хуьлу вай. ПхеалгӀа чӀор, хӀара чӀор инглизкийн маттахь session олу. Оьрсийн маттахь сеанс олу. Сеанс чӀор болх сеансашна менеджмент яр ду. Масала, со хӀинца шуьга вистхуьлуш, аса шуьца сеанс хӀоттийна ю. Аша сайца сеанс хӀоттийна ю. Интернет маша Ӏилман юккъахьа, масала, Instagram хьаэцна хуьлу вай, юккъера WhatsApp месседж хьакхочу, тӀаккха юккъера email кхочу, иштта ерш сеансаш ю. ХӀокху чӀоранна болх бу и сеансаш хьаэцна, дӀакъовла, менеджмент ян. ХӀара чӀор шайн бухахь долу чӀоранца хӀоттийна ду. Амма цкъачунна хӀора чӀор шаьш дийца бехийла хета суна, тӀаккха вайна эшахь кхин кӀоргера дийцар ду вай церан юккъахь долу гаргарло. ДиъалгӀа чӀор транспорт чӀор ду. ХӀара шайн цӀарах тара вай данний дӀасакхехьаш йолу чӀор ду. ХӀокху чӀор чохь уггар гӀараяьлла йолу протоколаш TCP, UDP ю. И ши протоколийн болх хӀун бу аьлча, вай данний муха дӀасакхехьар. Уьш кеста йийцар ю вай кӀоргера. КхидӀа хӀокху чӀораса даннийх дакъош до. Дукха долчу хенахь вай данний мухь боккха хуьлу. И ша ерриг цкъаннехьара зӀе тӀе таса йиш ца хуьлу, цундела цунах зимий декъий дан деза. КхоалгӀа чӀор сеттийн чӀор ду, нохчийн маттахь маша чӀор, ингалскех network чӀор. ХӀокху чӀорийн болх вай дӀасалелаш йолу даннийн адрес хӀоттаяр ю. ТӀаккха эцу адрес тӀетовжина уггар дика некъ харжар бу адресат тӀекхача. ХӀокху чӀор чохьа IP адрес протокол гучуйолу вай. IP бохург интернет протокол. Цунаха логический адрес олу. ХӀокху протоколина данниций цхьаъ бала кхочуш бац. Доца дийцича, IP вай адрес ю. ТӀаккха вай мича кхача лаьа адресат ю. IP адрес вай урокаш юккъахьа уггар чӀогӀа кхета эшаш йолу протоколашах ю. Цундела цунна шай урок ю ас дӀахӀоттийна, дика кӀоргера йийцуш. ШолгӀа чӀор каналийн чӀор ду. Инглизкийн маттахьа data link олу цунах. Нохчийн мотт тӀедаккхича вай, data данний лелор ду ара билгалдаккхира вай, link зӀе ю. Данний зӀе чӀор гӀуллакх и. Сайга хаттча, Ӏилма хӀокху чӀор чохь ду, хӀунда аьлча и ша ерриг лакхара дийна охьа кхаччалц и информаци хӀокху чӀор чохь гуллуш ю. Аппараташ юккъахь йолу технологиш хӀокху чӀор чохьа билгал йолу. Технологиш лаьцнарг дийцар ду вай кеста. КӀоргера дийцар ду вай цхьа жимма хьалхадовлийча хӀокху чӀорах лаьцнарг. Амма хӀинца вайн уггар эшаш болу хаам хӀокху чӀоранна физический адрес ю. Цунах MAC адрес олу. IP логический ю, хьалха вай ма-дийццара. MAC физический ю. Кеста тӀекхочур ду вай ицу шина адресий хӀун бен ю. 1 номер йолу чӀор, вайна тӀаьхьара долу чӀор, физический чӀор олу. ХӀара чӀор уггар вай кӀеззиг бала кхочу чӀор ду. ХӀунда аьлча хӀокху чӀораса вай даннех электричество йо, сар тӀе тасале. ХӀокху чӀораннаха физический алар, MAC адресах физический алар цхьаьна догӀуш дац шуна. Шайн дагахь дита, дукхахула хӀокху Ӏилман юккъахьа цхьаьна кепара долу дошнашийн маьӀна хийцало, и мичахь догӀу хьаьжжина. ХӀинца технологиш, протоколаш, IP, TCP, цхьа зиммал кортчохь и информаци кегаелла хила мега шу, амма собаре хила шу сайца, вай и ша дерриг дӀалистар ду, иншааллахӀ. ХӀара сурта качдира ас эрсийн маттахь, иза ворхӀ чӀоран, нагахь санна шуна эшахь. Шайна лаахь хӀара саца а яй, еша хӀун боху цара, иншааллахӀ, пайдане хир ду шуна. Баркалла шуна, юха жимӀина кхочушйийр ю вай урокаш.